eyes of God and know that God loves me the same way He loves him. God loves me the same way God will love you the same way He loves Jesus Christ. He will come to your life. He will. My God, ke mo matla a leng hobane jwale re na lo ho lahleha hobane re sa tsebe hore mo re leng teng re dutse ka o tla David a bua re o re ke rata ho dula ke rata ho dula mehla yohle ya ka ntlong ya Jehova jwale yohle jwale le wena o bohlokwa hore mo o dutse teng o shebe o dutse jwang hobane o kana mo o leng teng o dutse empa o dutse ka lebaka la motho o mong wa nkutlwa he le taba go le gore mo re dutseng teng ha re etse sure hore re dutse mo re tsebang hore letsoho le leholo ke lona le re tshireleditseng ha dula hobane re shebile hore mang o etsa eng o jwang taba gore wena e tshepele go morena Jesu Kriste ke yena a tla ha le qala go ditse ke yena tsela nnete le bobedi ha o dutse go yena o tla o fa tsela o tla o fa bobedi o tla o fa nnete ke tsona tsohle tsa nga di fumanang ho yena empa motho o ngana tsela go sa mfumana. I pray for everyone that is here, that is listening right now, in the name of the Lord Jesus Christ, and I decree and I declare, in your life, you shall follow the way, you shall follow the light. You will only hear God, you will only see Him. Yes, and Father. He will be alive in your life, and He shall be revealed to your heart. Yes, my God. I decree and I declare, you will never be fallen because a man will fall. Name of our You Lord will Jesus. always rise because God is Yes, there. Father. We are standing and declaring upon your life. Yes, the anointing Lord. of God will Yes, reign Father. in your life. And Yes, the light Lord. of God will always be seen. In Yes, Father. Jesus' mighty name, you are blessed. Thank you.